Ukukatwa ngobuningi kwaboma ababunane sekwenze bona avulelwe amehlo godu amazamazama enarheni le. Ngenyanga kaMrhayili umnyaka lo kukhethwa isiqhema esikhethekileko samapholisa emfundeni ezineemayini. Lokhu kwenzeke ngemva kokuthi ubulelesi obuningi obenzeke endaweni ze-West Rand buhlotshaniswe namazamazama. Every month must be August when it comes to the South African police. Making the call to say, while we are policing and while we make sure that South Africans are safe, but we put a double effort when it comes to women and children. Ukomshinara uMasemula uthe lokhu nakakhuluma zamhlapha-nje zokudunyuzwa kwabantu ethaveni KwaZulu-Natal neGauteng, waveza bona amapholisa asaphenya unobangela wezehlakalwezi. What we have found up to so far is not organized. There are various motives, some motives that we still had yet had to confirm. Amapholisa athi asaragela phambili amaphenyo ngendaba yeplasa kaMengameli uCyril Ramaphosa iPhalaphala. We protect the credibility of our investigation, so we will not be indicating what is contained in the case docket. We will also not be confirming whatever is coming in the media as to whether it is part of what we are having in the case docket or not. Nakusenjalo, i-South African Police Services yethula iinkundla ezitsha ezinikelwa abanye basesipholiseni. Ukomshinara omutsha wamapholisa eTlhagwini Kapa nguLieutenant General Constance Otola, kanti yamemezela nesekela likakomshinara wamapholisa lokuthoma elunguma uLieutenant General Tabelo Musikili, othoma ukusebenza inyanga epheleleko.